Miya 25e May, khub sombhoboto sanja jora rogo wngkhana. Gomoti district ni DM bai chini bubagra malaina thangmani, bo bai je malaiya, bono phirogwi rohormani, abo to ottonto dukhojonok. Are jekono borok bo jonoprotinidhi wngya phano se wngthung, MLA, montri wngya phano se wngthung, nini bungalow o thangkha, quarter o thangkha, nwng bai malaina thangkha, nwng ba bono sadore nungwi se achugwi cha ta kharwi ontopokhe sojonno mulok sakatkar wngwi mano. Kintu abo khaiwi bini quarter porjonto thangmani pore, bungalow porjonto thangmani pore, ja social media o nukha, bini gari, bubagrani gari DM ni quarter gate porjonto hapkha, aboni pore phirogwi rohorjakha. Obo ottonto, mane, nakkarjonok ghotona hinwi mano, ottonto nindoniyo ghotona. Abo bubagra phano wngya, bubagrani upore wngya phano wngthung, je kunu borokni, je kunu nagorikni upore jodi ei dhoroner khaimani, abo to onnai, abo wngnani thik ya. Abono tei to tai tamo sanai, ottonto nindoniyo kaj. Tobe abo thik, ei sorkarni je dristibhongi, manosikota, ekbar top to bottom, aboni reflection tabuk hwnwi mano. Bidhan Sabha o birodhi dolni netano osonman khai jat tisai kok sanai, samani. Tarpore ekta somoyo birodhi dolni neta tongmani rajyoni onek bosor romwi, 20 bosor romwi mukhyamantri tongnai. Bini upore sasok dolni gundarok akromon khaiwi beer bottle, chuwak bottle khitarwi bini upore akromon. Nini Santir Bazar mohokuma elaka. Ekoi bhabe Sonamura bini Bidhan Sabha kendro elaka. Hwnkhe ei je somosto ghotona ebong miyani je ghotona bo bicchinno kono ghotona ya. Sorkarni je ei dhoroner manosikota. Oro tamna BJP, IPFT, even chini bubagra song sorkar phaimani yagulo, jodio er age MLA, Mandaini Bidhan Sabhani bidhayok bujagwi tak porjonto khunju thik moto khnaya hinwi ja khobor tobor manmani. Chini Probin Nagorik Agur Debbarma NIT elaka o thangwi jebhabe bono henosto khaikha, ekbare butwi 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 khaiwi gari kasarwi bono jerokom bhabe harassment khaikha. Tabuk okra chakrano mani mani sasok gusthini netarok eto ohongkar, eto dombo, ekbar montri theke arombo khe amla porjonto. Aboni ni reflection miyani ghotona hinwi ang kha khaio. Ebong ei sorkarni je manosikota, dristibhongi abo amlao bo thangwi bini probhabito wngo. Montri jodi khai mankhai, MLA khai mankhai, MP khai mankhai, ang officer tamni bagwi khai maya wngnai? Ei dhoroner dristibhongi tabukni sasok gusthini ekta ongso ebong amlani bisingo ekta ongso. Tabuk abo hai ghotona ghotiwi tongo. Birodhi rokno sonman nani ba sasok doliyoni phano chengthung. Emon kunu din bad kwrwi je dino sasok gusthini bisingo eke opore bulai laio, toklai laio, tamhnai harassment khailai laio. Aboni bisingo political je somosto tamhnai rajniti dol kaisa kaisani upore akromon. Idaning se kotota ghotona wngkha. Sudu abo sasok dolni, birodhi dolni upore sasok dolni akromon simi ya. Sasok dolni bisingo Tipra Motha bai BJP, BJP bai BJP, kuno jaga Motha bai Motha. Ei somoy ekta noirajyoni poribesh chini Tripura rajyo kayam khai tongkha. Kaje abo hai ghotona, abo bichino kuno ghotona ya. Kaje abo miya 25 May Bubagrani upore ja khaikha DM, abo ottonto onnai. Abo chini party ni state secretary bobo bini birodita khaikha, ninda janokha. Abo kuno sasok dolni ba birodhi dolni bepar ya. Abo ekjon sunagorik ni upore ei dhoroner mane acharon abo ottonto nindoniyo, abo onabhipret ghotona, abo wngnani thik ya. Kaje ei chaite tai tamo sasinai, tabuk erokom no choli tongo tabuk. Bises khe sasok gosti rokni bisingo eto ohongkar, eto dombo, mane borok sara tai sinai bo kwrwi kha, bujinai bo kwrwi kha. Borok sara i desh no, i rajyo no bo samung tangnai bo kwrwi kha. Borokni ekmatro somosto dik theke somajni tei onno ongso jara tongnai. Borok ekebare ei somajo kuno kisu ya, borokni ekmatro. Ei rokom manosikota abo ei dhoroner bhabna theke no, DM ni bisingo bo hoito ei dhoroner bhabna no phai man khna, aboni bagwi no ei dhoroner ekjon IAS officer bini tamnai chinta bhabna ottonto intellectual bhabna, intellectual chinta bhabna tongnani kok tongmani. Kintu nogo thangmani pore bo nok theke phirogwi rohorkha, abo osojonnota, abo osubbotani kaj. Abono chwng kuno mote somorthon khaiya, abo Bubagrani saka wngyawi jekunu nagorikni pore wngbo chwng ekei babeni ninda khainai, abo wngnani thik ya. Ekei babe chwng kaisa ang saka kisukhan age Bidhan Sabha bo ekei ghotona rok chwng nugwi tongo. Jai hok, abo ottonto nindoniyo, abo wngnani thik ya. Aswk jora twi sai mano.